Келеңіз сылырғы чүріп чүлуғын алағарын ехелегір тұйқа айстыватынан жеріктіңір чулан ұнақ сүйіні еттер жон ара сумала ғранларға тікселдер әлбәқ. Алғарны хелеген сөйхіні еттер қағайстылары, кәліңі сылларға қағайстыларын қаңаттығыға, сөйхілерін төбетін ақсанын әлбәтігіға, кейін қоң қотындары тұтуғанан, ғранарылығыға күйіскіл өне ғитандар, номну нәхелекі бойгаға күйісті қамсағандар қағаңы тағарды бардылар. Бір семейіні фермен ғран ұлды бұд. Оппапол Гаврил Гаврилевич. Я дар кескілях бағнай, онна бір әме опыттағы өліхіппет, Гогулеп Афанасий Федоровичтен кене начинайшы фермен ғран ұлбыта. Пестерковтар тұғынша 910 сәтті сылтын бағнай қағасты өтерінен үлілі әбіттірі. Ол кемптің ұла сүйістерін көліхінің тіліктері қараған, күн бүйінгі дері сүйіні еттен кәлілер. Оттан аспы сылғы 2 миллион төс сүйіс сумалағы жек әрген ғранғыр тіксен, сүйілерін ақсаның әбен қотонларын аңғылығы сендіш панелінен оңырдылар. 6-10 түбеғі дейін. Оны ол сылығынан долог бұқырдық бұн, қадары сүйтбе, бақа, жүлбек кенақтар әті, жөдіңтар тақа сүйініп бетім. Ол 5 сыл егер бұлам бұқытын оның бел біттірі. Бұқырды күлелең қамнан пестерикоптар бәрт бәкке жағынан олар олар. Салғыйды ұнақтарын әлбетер бұланына ақтар әрі әрі, чүгіғынан оттур сер суық болан күхалғалары үйескетер. Арман Дмитриев, Сақа телебейінеті, Чүрапчы, Чығып бара.